Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana abwabal fahmi wal hikmah kama fatahta ala anbiya'ika wa awliya'ika min ibadika as-salihin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batilan warzuqna ijtinabahu birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nawaitu at-ta'allum wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-nafa'a wal-intifa' والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة إلى الهدى والدعوة على الخير وابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita rafa'kan dengan keagungan dan kemuliaan dan kepemurahan serta rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala jadikan sisa-sisa umur kita, baki semuanya kita pada hari ini sedang menikmati baki umur kita. Sama ada yang sudah melebihi 40 tahun ataupun yang masih umur belasan tahun ataupun 20-an, 30-an, semuanya, setiap seorang daripada kita sedang menjalani sisa-sisa umur mereka. Kerana setiap waktu kita, setiap umur kita yang bertambah, kita mendekati kepada kematian, yaitu setiap insan, setiap manusia. Maka alhamdulillah, kita menghabiskan di hujung-hujung nyawa kita. Sebenarnya kita sentiasa di hujung nyawa. Sebab apa? Tidak ada seorang yang mengetahui tentang ajal dan umurnya. Jadi kita pada hari ini masing-masing menghabiskan umur mereka yang tertinggal. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan sebab pengajian kita yang kita kaji, yang kita dengarkan, sama ada setiap hari, seminggu sekali, ataupun sebulan sekali, ataupun setahun sekali, mudah-mudahan menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala golongkan kita di kalangan mereka yang dikatakan
sebagai husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Baik, insya-Allah kita teruskan sambungan episod. Sebenarnya ini adalah salah satu untuk kita menunggu-nunggu apa dia episod yang seterusnya. Sebab itu dalam lakonan pun ataupun drama ataupun drama yang berepisod lah, sepatutnya perkara yang penting kita nak tahu, dia tulis pula bersambung. Akhirnya kita pun tertunggu-tunggu dan menunggu bila lagi. Akhir dia menyebabkan kita menjaga waktu. Itu dalam urusan perkara yang kita rasakan menghiburkan hati kita. Bagaimana pula kalau perkara tersebut yang menjadi sebab kebahagiaan dunia dan akhirat kita? Sepatutnya kita juga lebih menunggu-nunggu dan lebih menjaga waktu kita untuk akhirat yang kita tanamnya di dunia ini. Sebab itu ciri-ciri orang yang mencintai Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam, mencintai Allah Subhanahu wa taala, yang ikhlas mereka dalam beribadah, menjalani ibadah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, kita akan dapati mereka adalah manusia yang menepati waktu. Dan mereka ini yang menepati waktu bukan mereka datang tepat-tepat, tetapi mereka adalah orang yang lebih awal daripada waktu yang sepatutnya. Ini adalah orang yang menjaga waktu. Kalau kita kalau boleh waktu dah masuk dulu baru kita datang. Kebanyakannya jadi orang yang menjaga waktu kita akan dapati sebelum masuk waktu solat dia dah ada dekat masjid. Hebatlah orang yang macam ni. Hebat. Sebab apa? Menunjukkan, membuktikan dia sedang menunggu episod kehidupan dia yang seterusnya dalam keadaan yang baik. Dia memastikan cerita di dalam kehidupannya tersebut dia jalankan, dia memastikan di dalam keadaan mentaati Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebenarnya kita ini boleh dianggap director kepada diri kita, dan kitalah yang mencipta skrip di dalam kehidupan kita menjalani sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala melalui panduan Al-Quran, kitabullah Subhanahu wa taala, dan melalui petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kitalah yang membawa skrip tersebut, dan daripada
perkara inilah kita ada yang betul-betul menjadi, kalau kita gunakanlah istilah hari ini, menjadi artis bintang populer. Disebabkan apa? Dia berjaya membawa watak yang diinginkan oleh direkturnya. Jadi begitulah kita. Jika kita berjaya membawa watak yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, maka kita adalah orang yang berjaya. Apa dia watak kita di sisi Allah Subhanahu wa taala? Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Tidak aku jadikan manusia dan jin ini melainkan mereka ini sebagai hamba yang mengabdikan diri kepada. Itulah watak kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan daripada watak inilah kita perlu berhati-hati. Sebab apa? Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang kita bacakan pada minggu yang lepas, iaitu yang berkaitan dengan hati kita. Jadi hati kita ini ada dipanggil mahal Nazratur Rahman, tempat Allah Subhanahu wa taala melihat kepada kita. Maknanya kehebatan Allah Subhanahu wa taala yang tiada tandingannya. Kalau director filem dekat muka bumi ni, mereka melihat watak yang zahir sahaja, sebab itu dipanggil sebagai pelakon. Kita, Allah Subhanahu wa taala memastikan yang terlebih dahulu apa yang ada dalam hati kita. Sebab Allah Subhanahu wa taala tidak jadikan kita sebagai pelakon. Allah jadikan kita sebagai hamba. Jadi nak tahu kita ini sebagai hamba betul-betul tidak diketahui, melainkan Allah sendiri menyingkap apa yang ada dalam hati kita. Sebab itu disebutkan hati ini adalah raja segala anggota. Dan disebutkan juga dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala fil jasadil mudghah, di dalam jasad itu ada segumpal darah. Wa idza saluhat saluhal jasada kulluh, apabila dia baik maka baiklah anggotanya. Wa idza fasadat fasadal jasada kulluh, apabila dia rosak maka rosaklah seluruh anggotanya. Ala wahyal qalb, ketahuilah dia adalah hati. Jadi hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya di dalam kehidupan kita ini, baik buruk perangai kita, baik buruk kehidupan kita adalah puncanya daripada hati kita. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita, mengingatkan kepada kita di dalam satu hadis yang dibawakan oleh tuan guru kita Haji Zulkifli bin Ismail di dalam risalah beliau, yaitu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, muka surat 17, yang bermaksud dibentangkan fitnah ke atas hati
seperti hamparan sedikit demi sedikit, maka mana-mana hati yang menerimanya akan dititik pada hati itu suatu titik yang hitam, dan mana-mana hati yang menolaknya akan dititik pada hati itu suatu titik yang putih, sehinggalah ia menjadi dua jenis hati. Hati yang putih seumpama batu yang licin yang tidak membahayakannya lagi sebarang fitnah selama adanya langit-langit dan bumi. Dan satu lagi, hati yang hitam keputih-putihan seumpama bekas air yang terbalik, tidak lagi mengenali kebaikan dan tidak lagi menolak keburukan selain apa yang disukai oleh hawa nafsunya. Wa'alaikumsalam. Jadi hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, yang disebutkan manusia yang paling jujur, yang paling benar daripada seluruh makhluk. Sadiqul masduq, dia itu Nabi Muhammad SAW. Sebab apa? Allah Subhanahu Nabi Muhammad SAW ini sebutkan, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidak Nabi SAW itu mengungkapkan sesuatu sabdaan daripada baginda SAW, melainkan semuanya itu wahyu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, hati manusia ini berbanding yang jelas, yang zahir kita, berbanding kehidupan nyata kita, hati ini lebih mudah lebih mudah didekati oleh fitnah. Dalam diam kita tak tahu orang tu benci kita. Dalam diam kita pun tak, orang lain tak tahu kita sedang berburuk sangka dengan dia. Dalam diam orang tak tahu kita merasakan kita lebih baik daripada sekeliling kita. Dalam diam tak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Hati kita ini berburuk sangka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah datang ke masjid, datang ke surau, tetapi tidak ada yang mampu menyingkap penyakit hatinya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Di sisi Allah Subhanahu wa taala ini tidak ada yang zahir, tidak ada yang batin. Apabila kita ukur dengan ilmu pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah Subhanahu wa taala tidak ada depan dan belakang, semuanya jelas di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dekat akhirat nanti Allah sebutkan summum bukmun umyun fahum la yarji'un, dalam surah Al-Baqarah. Manusia ni jadi bisu, tak boleh nak buat apa-apa, tak boleh nak bercakap. Sebab apa? Zahir manusia selalu menipu. Zahir manusia ni selalu menipu. Akhirnya disingkap, terserlah keindahan seorang manusia ini dan terserlah keburukannya melalui hatinya. Sebab apa? Nabi dah sebutkan sallallahu alaihi wasallam, jika dalam hati, dalam jasad seseorang ini ada segumpal darah, jika baik maka baiklah jasadnya, dan jika perkara tersebut buruk maka buruklah jasadnya.
dia adalah hati. Jadi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita tentang hati ini. Sebab hati ini sangat mudah dirosakkan apabila seseorang itu menjauhi perkara-perkara yang baik. Sebab hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sekarang ini dikelilingi kebaikan dan juga dikelilingi dengan perkara-perkara yang tidak baik. Tetapi dengan kita berusaha mentaati Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu yang kita pelajari, kita mampu mencari jalan bagaimana kita keluar daripada fitnah tersebut. Tetapi bagi mereka yang tak ada ilmu, yang tak ada bimbingan guru, sulit untuk mereka keluar daripada fitnah tersebut. Walaupun dia di dalam kebaikan, walaupun dia dikelilingi oleh orang-orang yang baik. Sebab apa? Dia bila tidak ada bimbingan guru, bila tidak ada ilmu, dia akan diserang oleh sifat-sifat mazmumah. Di antaranya dia diserang oleh sifat dia adalah lebih baik daripada orang yang lain. Dia berbangga diri, dia sombong, kemudian buruk sangka kepada orang. Ini jangan kata orang yang jahat, orang yang baik pun boleh terfitnah. Tetapi yang membezakannya, kalau dia tidak membawa dirinya untuk dibimbing oleh para guru, maka dia sedang membinasakan dirinya di dunia sebelum akhirat. Jadi Al-Habib Ali masyhur, hafizahullah taala, rahimahullah taala rahmatan wasi'ah, Allah yarham, mufti Kota Tarim. Di dalam satu kelas beliau mengatakan, jika seorang manusia, jika seorang hamba tidak menjaga waktunya untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala, maka secara otomatik kelalaianlah yang akan mengisi waktunya tersebut. Jadi kita boleh lihat sendiri apa yang berlaku kepada kita. Kalau kita tidak ke masjid, mungkin kita di kedai kopi. Kalau kita tidak membaca Al-Quran, mungkin kita sedang membaca Facebook. Kalau kita tidak berzikir, mungkin kita sedang mengumpat. Kalau kita tidak sedang solat, mungkin kita sedang melepak. Itulah kehidupan kita. Sebab apa tadi diingatkan oleh Al-Habib Ali tadi, kalau kita ini tidak menjaga waktu kita dengan mentaati Allah Subhanahu wa taala, disebabkan titik-titik hitam ini sangat mudah untuk menempel di tempat-tempat yang putih. Ibarat saya lah memakai baju putih, ataupun ibarat ada kain putih, tetapi
ada titik hitam dekat situ. Kalau kita tanya orang, apa yang kau nampak? Dia akan nampak titik hitam tu dulu. Sebelum, walaupun dia nampak putih tu besar, kalau kita tunjuk contoh whiteboard, semua kita padam, kita letak satu titik hitam. Apa yang kalau kita tanya dia, apa yang kau nampak? Jarang dia katakan saya nampak whiteboard. Dia akan kata saya nampak ni titik hitam. Titik hitam. Maknanya titik hitam ni sangat mudah dikesan dan sangat mudah dia menempel di hati kita. Kalau benda tidak perkara tersebut tidak dipadam walaupun hanya satu titik, dia boleh membahayakan hati kita. Sebab bila dibiarkan lama, kita tak padam, maka bila orang nampak kotor je. Bila orang nampak ada titik hitam, itu baru satu titik. Bayangkan kalau hati kita ini dah dipenuhi dengan titik-titik hitam tersebut. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, kalau seseorang itu menerima, maka mana-mana hati yang menerimanya akan dititik pada hatinya suatu titik yang hitam. Ada titik hitam. Dan mana-mana hati yang menolaknya akan dititik pada hati itu suatu titik yang putih. Jadi untuk memadamkannya tidak ada jalan lain melainkan seorang itu segera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan erti kata dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu baginda sallallahu alaihi wasallam mengingatkan dalam satu hadis, ittaqullah haitsuma kunt watbi'is sayyi'atal hasana tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Nabi SAW bersabda yang bermaksud, bertakwalah engkau kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dimanapun engkau berada. Yang pertama, makna daripada hadis ini, hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu bertakwalah engkau kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dimanapun engkau berada. Watba'is sayyiatil hasana tamhuha. Dan ini hubungan kita dengan diri kita. Dan segeralah engkau kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, melakukan kebaikan apabila engkau terjerumus di dalam kemaksiatan ataupun kelalaian. Kerana dengan kebaikan yang kita lakukan, dengan kebaikan yang kamu lakukan akan memadamkan keburukan, mana dosa yang kita lakukan. Jadi tak ada yang memadamkan kejahatan tersebut, titik hitam tersebut, dosa tersebut, melainkan dengan kita bersegera kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini hubungan kita dengan diri kita. Pertama tadi, hubungan kita dengan Allah. Hendaklah kita bertakwa. Bila kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita akan menjalani kehidupan dan kita akan diuji. Dan jalan dia apabila kita terjerumus, la tai'asu min rahmatillah, jangan kamu pernah putus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya selagi nyawa kita di kandung badan, selagi itu kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita, ya ayyuhan nas
tubu ila Allah fa inni atubu ila Allah fil yawm 100 marrah wa qila 70 marrah atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai sekalian manusia, bertaubatlah kepada Allah, kerana sesungguhnya aku setiap hari bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala 100 kali. Dan dalam riwayat yang lain Nabi mengatakan, aku bertaubat kepada Allah setiap hari 70 kali. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi ini maksum, yang tidak akan dicatat ada dosa sama ada sebelum ataupun selepas. Tapi sebagai seorang Nabi yang diutuskan menjadi apa dia? Uswatul hasanah, Nabi, dan Nabi juga sebagai manusia. Cuma Nabi diutuskan menjadi seorang Rasul. Nabi memberikan contoh kepada kita bagaimana kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Nabi setiap hari memohon pengampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita pun tak tahu macam mana kehidupan kita seharian kita ini, kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang hanya lisan kita saja yang beristighfar. Sebab itu ulama-ulama yang selalu menjaga hati mereka, mereka mengatakan pada akhir zaman ini ramai manusia ini istighfar mereka memerlukan istighfar. Mengistighfar kita tu pun perlukan istighfar. Sebab apa? Istighfar kita hanya pada lisan sahaja. Sebab itu hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Nabi mengingatkan kepada kita, kalau kita tidak menolak titik-titik hitam ini, maka dia akan bertambah. Dia akan bertambah. Bukan sahaja dengan kemaksiatan, bahkan kita tak buat maksiat pun, tetapi apabila kita tidak mentaati Allah, hati kita mudah dinodai dengan titik hitam tersebut. Apa dia? 3 hari sahaja kita tak baca Al-Quran, sudah ada titik hitam yang Allah campakkan dalam hati kita. Oh, kalau dah seminggu, sebulan, setahun, bahkan tak pernah baca Quran langsung, bagaimana ketebalan dia punya hati tersebut. Ketebalan titik hitam yang sedang menempel di dalam hatinya. Akhirnya kita tengok apa yang Nabi SAW ingatkan kepada orang yang ada titik hitam ini. Jadi itu nanti kita sambungkan dia punya ini. Nabi ingatkan, kalau dia tolak, maka dia akan dapat titik putih. Maknanya hatinya dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tidak, bal rana ala qulubihim. Kalau tidak, dalam hati kita ini dicop ada kotoran. Khatama ala qulubihim, ada cop hitam, sehingga apa dia, tidak boleh lagi orang itu, susah dah orang tersebut untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala apabila sudah ada. Ini yang kita risaukan, apabila Allah sudah meletakkan cop hitam yang tak boleh lagi seorang itu kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini Nabi SAW mengingatkan di sini. Apa dia? Ingatkan, sehinggalah ia menjadi 2 jenis hati. Apa jenis hati tersebut? Hati yang putih seumpama batu yang licin, tidak membahayakannya lagi sebarang fitnah selama adanya langit dan bumi. Maknanya sebab itu kita tidak heran
Jangan pernah heran, memang selain daripada nabi-nabi ini semuanya tidak ada yang maksum. Tetapi janji Allah ada untuk mereka yang menjaga diri mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu adanya para wali-wali Allah, adanya orang-orang yang disebut sebagai arif billah, yang mengenal Allah Subhanahu wa taala, ataupun disebutkan sebagai apa, yang sentiasa murakabah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka suci. Ini janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingatkan kepada kita. Maknanya ada orang yang macam ni. Maknanya apa dia? Sampai hari kiamat, apabila hati dia dah bersih, dia dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada fitnah. Kemudian satu lagi hati yang hitam keputih-putihan seumpama bekas air yang terbalik, tidak lagi mengenali kebaikan dan tidak lagi menolak keburukan selain apa yang disukai oleh hawa nafsunya. Ini yang kita takutkan. Sebab itu kita kena berhati-hati apabila kita berterusan dengan kemaksiatan, berterusan di dalam kelalaian. Kita takut kita menjadi bekas yang terbalik ini, rahmat Allah pun dah tak masuk. Orang tegur, bagi nasihat pun dah tak terasa. Orang sebut nama Allah pun bagi dia tak ada apa-apa dah. Azan berkumandang pun bagi dia tak terasa langsung rasa bersalah. Bahkan dia ikut, dia lebih cenderung apabila perkara-perkara yang sesuai yang disukai oleh hawa nafsu. Ada program kat masjid, sedih. Apalah orang masjid ni asyik buat programnya. Tapi kalau bab-bab keduniaan, konsert, suka. Dan orang nombor satu yang menyebarkan risalah ataupun poster-poster tentang konsert. Tetapi bab kuliah dapat WhatsApp daripada pengurusi masjid. Ini pagi-pagi dah WhatsApp orang. Aku bukannya datang pun. Kan? Dia jadi macam tu. Imam WhatsApp dia, mesej dia, tuan dekat masjid ada kuliah. Tak heran dia. Tapi kalau bab yang sesuai dengan nafsunya, dia siap promo kepada orang. Siap bawa orang. Jomlah kita pergi. Ini ada jom heboh ni. Rugi kalau tak pergi. 3 hari je kat Melaka. Ada promosi-promosi hebat. Tapi kuliah tak ada pun dia nak ajak orang. Jadi kita takut hati kita yang jadi macam ni. Jadi hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ala kulli hal, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kebaikan muslimin dan muslimat dan rahmat Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sebagai rahmat sekalian alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada fitnah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memandang kita dengan pandangan rahmat, memandang kita dengan pandang kasih sayang, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita untuk kita keluar daripada fitnah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya dan upaya melainkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan hanyalah Allah Subhanahu wa taala menjadi penolong kepada kita. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup majlis dengan tasbih kafarat surat al-asr. Subhanaka
subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'afu minkum, yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang daripada kekurangan diri kita. Namun dengan sifat kesempurnaan Allah, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah berikan pahala yang sempurna kepada kita dan dibaikkan segala, dicukupkan segala kekurangan kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa lafu minkum.